Öğlen namazı için inşallah Mescid-i Nebevi'ye gidiyoruz. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Rabbimiz şimdiden kabul eylesin. Sizlere de inşallah en kısa zamanda Mescid-i Nebevi'ye gelmek nasip olsun. İnşallah Muhammed Resulullah. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. الحمد لله رب العالمين. Öncelikle bugün sabah almış olduğum duyuma göre ülkemizdeki Elazığ şehrinde bir deprem olmuş. Zannederim bir 20 kişi kadar vatandaşımız vefat etmiş. Rabbimiz onlara inşallah rahmet eylesin. Mescid-i Nebevi'den inşallah onlar için dua ediyoruz. Rabbimiz inşallah mekanlarını cennet eylesin. Rahmet ve merhamet eylesin. Evet, görmüş olduğunuz mekan tekerlekli sandalyelerin namaz kıldığı mekan. Özel bir yer ayarlanmış bu kardeşlerimize. İnşallah Mescid-i Nebevi'ye geldik. Biraz zemzem içelim. Rabbimiz inşallah sizlere de nasip eylesin. Bismillah. Evet değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti ve merhameti hepimizin üzerine olsun. Rabbimiz inşallah en kısa zamanda bütün buraya gelmek isteyen kardeşlerimize buraya gelmeyi nasip eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Ravza-i Mutahharasına girebilmeyi nasip eylesin. Bu güzel mescitte güzel ibadetler yapabilmeyi nasip eylesin. Yapmış olduğumuz ibadetleri kabul olan ibadetlerin içine dahil eylesin. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun.